här läpp. Gasubalex. Ja. Terra Raffas. Terra Raffas. Den 6 december. Ja. Gasubalex. Väl. Jolo diola väl. Pange game on creative ka. Panin. Ah, miks creative? Miks survival, survival. Just. Okei, juba creative. Oi. Läheb siis, ma olen puid raiduma. Davai, kõik lõhume muru, siis saab ühe suure platsi teha. Oh, ma tegin maja valmis, jah. Mis asja? Maja valmis. Ah, tördi alla. Kes tahab puid raiduma? Ah, siis küll, jah. Kus uks on? Tai vaatame kiiresti esimese diamondi leiame. Hästi kiiresti. Ütleme, 23 alustasime. Ma pakun, et 9. detsembr. Ja kui 9. mitte, siis 2012. Kas juba 9. detsembr? Oh, snap! 21. Siis me aidame seda Minecrafti pelada. Oota, mis jobs oligi? Jobs list või? Voh, ära seda pole mõtet liitida, ärme poest asju osta. Jah, ei pole mõtet, just jah. Jah, siis pood on kaugel, me ei jõu. Kaugel on! Me ei saa teleportida ega midagi, me oleme õiged metsamehed. Aga miks me pole kirves, kui me õiged oleme? No, käega on tore. Siis mulle öel tuleb. Vaata, mingi vend kirjutab. Anna ma puuda kõige. Mingi vend kohe kirjutab. Thanks, pane päeva, please. Kuidas nii ruttu saab su öö tulla? Oh, sohkem on nüüd. Tavastan enne päev kui öö. Nüüd oli 24. Mul on endal ka nüüd 15, nii. Mul on 17. Okei, 18. Mul on töölaud. Keegi tehke crafting table. Saad mul vahe puu. Mul on ka. Davai, puid. Oi jah. Kellegi juba stone'i on või? Jaa, mul tuleb vahe välja. Oota, anna, lükka mulle 3 stone'i. Kus ole? Aa, näed siin. Mulle ei kanda 3 tükki. Oh, korja nüüd. Mingi lag tuli. First position set, mis asja, lidagi keri. Mis sa üritsid stikiga maha panna midagi? Ei, ma võtsin kirve kätte, hakkasin puid lõhkuma, tuli lilla. Ah, puude! Ära jama sellega, jumala eest! Muud on kirvega, ära sina töö. Sa oled Optias, siis see on see mingi Word, selle fucking ühe kuradi plugin asi. Ja sa paned mingi kuradi protekte maha sellega. Panin jää raisk. Ära lihtsalt tee mingi teine kirve. Lükka käega, vahet pole, see muud on pikaks, on sama väga kui käsi. Siis kõrdi minema selle. Tavai, kes see esimene putka püsti paneb? Oh, ma leidsin rauda. Mul oleks juba püsti. Puidu taisest ei tööta. Kuidas ma lõhun kivi käega või? Minu putka on püsti, ma ei tea. Tõmban järgi kohe. Wow, yeah! Mul villa juba on. Saaks code leidus, saaks olla maal midagi näha ka. Sa saad charcoali teha, mis kestab veel kauem. Ei ole. On. Ta ei kesta kauem, kestab. Kestab just. Ma leidsin aire. See charcoal on... Oh, code on siin aldi, jah? Skoul. Oh, tegel. Keegi tehke torche, kui leiate neid. Ma leidsin aire. Karvik. Ma leidsin... Oh, ma leidsin kouli mul! Nii. Aga kõige, miks kouli? Ma leidsin terve hunniku. Mul on üks kouli käesime. Kuule, mul on ka... Ma ei näe mitte midagi lihtsalt siin maal. Kuulge, mul leidsin hästi palju. Mul on 3 kouli. Oh, mida sa roti? Ma olen augus ja... On brightness põhjus, ma ei näe ikka mitte midagi. Ma upun! Ja üks on vähem! Nüüd on 4! Ei ole, ma elus! Oh, kellel kooli oli? Mul on 4 kooli! Mul on siitak, mul on 8! Anna mulle üks, Karvik! Anna mulle üks kool, täna! Ai, taha minu pärast! Ei, sain kõik! Mõtta vahva! Kus sa võid ka on? Mul seal, näe! Siin! Noh, ei taha kuga. Argo ei saa. Mida asja? Ei ole! Ütle 9. detsembril ka nüüd kindlasti enne. Oota sellega. Türa! Ai, thanks! 9. detsembril, ma nägin varast. Ma olen.
No uuesti minema kaevama. Kõik poti rotti lihtsalt. Oh. No jah, keegi ei mäleta, kus ma kaevan. Karvik, raisk, kus sa mu plänkid paned. Vaatakse, ma pean süsi asemele. Solla, jäta see iron siia, ma teen iron pikaks, ma leian nagu nii laimunde. Ma olen nii kindel. Tekkinud, ta on varas. Ta on karvan. Sul on liksid ei peale, et sa nii kui nii leiad. Teetsin. Vaatas, ma leidsin. Mul ei ole enam cooli. Sul on X-ray peal, see ei loe. Ei ole! Mingi lihtsalt, tuled minu tunnelisse, pöörab parem järsku cool. Jaa, ei ole X-ray, ei ole X-ray. Mul ei ole X-ray. Ei ole X-ray. Panen video tööle, et ta näe, et ei ole või? Tal ei ole X-rayd. 9. detsembril veel. Homme on. See on mingi kuradi reklaamid, siis reklaamid mingid filmi, siis mingi kuradi 9. detsembril raisk. See alles pead ei tehta. Päris? Oh no, Soomi! Täna! Kristjan on X-ray leidis peagud kooli. Jah. Kuule, sa rott, sa X-rayga rottisid mul kooli. Tõmma nahvasid, ma mainin siin juba. Ma mainin ka. Ma tahan kellegi koos maininud, ma vitsi üksi maininud. Ega ei main on pääsin maal. Ja varga ka ei ole. Ei ole võras. Kuridi, gravel käib nii pindan. Paldis kooli mul ära, ma nägin. Oh god, palju seda on siin? Ma olen 18 jooli kõrst. Blokki teinud. Esimene julge tapis zombiesi. Oh, ma teen, ma kaevan tits kärni. Teeme võistlus, kes Essana Diamondi leiab meist viiest. Aga ma olen kleiti moodi peale. Ei, ära jama, pana see ikka legit. Vaatame seda asja, ma tean küll seda... Kuuleb vä? No süüa on vä? Ei ole nüüd. Tule selle peab mõelnud, et süüa ka vaja. Ärge tulge minu käiku. Ei, ma lähen siit. Siit on väga raske välja pääseda, tule. Paks pois, meie siit on mõne põõsalla. Meie siit on mõne põõsalla vä? Jaa, 9. detsembril. Kurat süüa on vaja, selle peale ei mõelnudki. Jaa, mul on mingi elu... Mul on see hangil pead otsas ja elud pead ka otsas. Mul on üks põõsas, mul on selle ära. Mul on üks äplin. Keegi mingi sibu... Oh my god, what the fuck is siin? Keegi sibu... Saad sa aru, siin on laava, aga see ei valgusta. Okei, nüüd valgustab. Mida? See on valgus. Mul on level 20 ja siin on laava, mis asja? Tuli jälle vahepeal mingi 9. detsembri. No pidi tulema, noh. Lahesid asju. Fucking gamli käib täna taga. 9. detsembril. Tõra ikka jääb taga, tuli teisel poolt vastu. Aita, pämblik. Margar, sa minna süüa otsima siis või mis asja sa teed? Ma leidsin kooli. Otsin süüa, aga... Oh, ma leidsin kulda. Nüüd me oleme rikkad. Oi, üks epik on olemas. Kus kohas te kaevandud? Oh, võta. Siin oli, ma sain ironit ka siit veits juurde. Kui ma see sita hästi jooksin? Oi, mulle, ma viin selle sinna ülesse. Oh no, kaks ämbliku! Lisame valgust! Ma kaevan siit edasi. Ma ei tea, kus ma olen. Ma jälgin oma seda joont. Ma tean küll, see mu lucky on. Jah, ma olen kohe surnud, seda ma tean. Näe jälle üks tunnel, mis kurret toimub. Mul on pool elu. Sa siin on juba keegi kaevanud, mingi X-ray raudselt. Ongi, siin on keegi kaevanud juba. Pean teised pool minema. Mingi X-ray käigud on ees. Oh no! Margo is no longer off. Oh no, oh really? Oi, blin. Oh, ma leidsin kaug. Mul on kaks võimalus, kas ma suren ämbliku pärast ära või ma suren nälga. Oi, Finn! Ei nälja, siin mul on angelepad otsas, aga elus juba siia mõnd maha läinud. Mul on ainult kolm seda. Vuksin kuskil koopas, siin sitaks ironit. Mul on see, kui angelepad täis peaaegu. Okei, mul kolm verand. Oh, no, meil kinni, ämblik kaeb taga. Türa! Appi! Ma leidsin kulda. Mind ajab taga. Kõrme Endermen ja zombi. Zombi!
Siis neid oli neli. Zombi läheb edasi. Mis kurdi aukud siin igal pool on? Fuck, nad läheb. Ma tulen tagasi. Ma andan süüa või midagi. Tunnelid on ikka päris otsed. Siin on igal pool mingid kurid augud ees, keegi on siin käinud juba, no. Masendan, noh. Mingi jumal üks koha otsi, siin ikka on vennad käinud, noh. Lihtsalt... Lähemad fukrida, lähemad fukrida, ei. Tunnel läheb, ma leidsin obsiidiani. Normaal. Kus mu endel mängu kodus? Kas ellu? Oi, kes see seal kaevab? Margo! Jaa! Leidsin Margo, 9. detsembril. Eluks. On siin hunt. Kus kohas? Mul on pole konti. Siin. Alright, bitches. Ta see surme. Ise. Enam ei ole hunti. Ta see ise surme. Vanad saab ka süüa või saa või? Vanad saab ka süüa. Mine minema siis. Lähme epic käel peab kogu aeg olema. See teeb kõik paremaks. Oh, fuck. Oh, ma saan süüa, ma saan süüa. Ma saan ka. Ma saan elada. Ma saan üle kui Hunger Games, no. Jah, sest siin on Hunger. Oh, vah. Sul on kõht tühi, vah? Jah. Siis otsi mulle süüa, ne vaata, mis mul käes on. What the fuck? Siin on jälle käinud keegi, jah? Mingi tortsid lihtsalt igal kohal. Jah, mul on ka mingi vennad siin käinud. Mida värk, noh. Ma loodan, et ma kellegi claimi sisse ei lähe, muidu on päris hea. Oh. Palju sul siia, nagu elu on või? Margus, sul on vale hääl. Sul on vale hääl. Mul on 300. Olgu. Oh, konti! Ma kaevan otsed tunnelik, kui ma selle diamondi leian. Ma sain konti. Oh, anna sa selle. Oh, ma leidsin. Süüa tahad või? Mul lemmik toit. Mul lemmik toit. Vaata. Taad konti või? Siin. Oh, anna jah. Vaata, ma annan talle. Türa siit saab veel. Ära löö teda! Ma tahan teda kodustada. See surma peaaegu, gravelguks peaaegu. Oh my god, palju seda tuleb siit. Kus siin on veel üks? Oh, ma sõitsin talle enda toidu ära. Saab sa toita seda zombi siit? Saab kelle. Nüüd ta sureb ära. Oh või. Meil on vaja mingi... Ei! Oh, ma tean. Ma tean. Ma võiks selle peale mõtled, et toit on kodust. Ma tean, aga samas ma hästi ei tea, aga ma tean. Hakkame, teeme ehitame põllu. Ja ma mõtlesin seda 9. detsembril ehitada. Homme ei tohi. Aga meil on vaja seda sitanikat siit. Oo, ma leidsin diamondi, ma leidsin diamondi. Jaa, ei valeta. Ma leidsin diamondi, 2, 3. X-ray ka laseb. Vaata ise pärast videost. Mul ei ole mingit sitte peal. Jaa, see ei jää lihtsalt nüüd ära. Rei minimap on peal, see on äk. Aeg põllutöödeks. Ma olen põllumees. Rei minimap, väh? Siit ei näita elu sees midagi ette raisk. Mappi peal, need villageid näitab juba näist ette, noh. Jah. Ja see näitabki, mis on nagu maa peal. Saad sa aru, siin oli mingi 4-2 siuke nauk oli lihtsalt. Siis mõtlesin, et tava ei hakkan alla minema. Ja leidsin lampi taimondi. What the fuck? Kurret, nüüd ma läksin ahneks. Ma tahan veel leida. Hakkame näitega siit mainima. Mida sa sööma? Diamondit vä? Ma vä? Oh vä. Vaata, mis mul on. Vaata, Margo, mis mul on 9. detsembril. Oh, vaat seda. Ma olen aastast minna emmi tööriistaga. Ma sain level upi. 35. Näe, juba tuleb. Juba tuleb. Vaata nüüd. Sul on see kont alles vä? Ei ole, siis ma otsin ära selle siit alle. Aga ta ei tundi ikka mul omaks. Sellega oleks saanud süüa teha enne. Ja sa annad selle kuradi koerale. Mõtle, et see on mõttes teed. Own meal. Ähme küsime tagasi. Lõmme maha. Tapame ära teha. Saab tagasi. Ta ei anna. Mis asja annab veel konte? Mis annab peale skeleton? Ei, aga peale skeleton. Veel diamondit. Mida? Veel diamondit. Tegelikult ka mul ei ole peal. Kaudselt on. Ma lihtsalt kaevan suvalt. Ei, tegelikult selle siis, kui video tekab üles tegema värkjana, siis ta võtab, parandab edasele, teeb nii, et ei ole. Mingi hästi udune, lambistab mingi udune pilt tuleb ette. Jaa.
siis kui X-ray niimoodi hakkan läbi mappi vaatama, siis läheb terve pilt läheb mustaks vaat samal ajal. Niimoodi korraks vaata. Ja siis läheb edasi vaikselt. Tegelikult ka ma olen bedrocki kõrgusel, ma lihtsalt taon suvalt mingi igalt poolt kive. Näe, üks vend leidis veel. Ma arvan, et on X-ray. Paneme jaili kohe ära X-ray. Paneme just. Mul on 7 teemandit. Oi, ma suren ka vist. Järjekordselt. Kus sa oled mulle süüa? Rastineel võitis. No, anna süüa mulle, väga hea. Ei, sina ees ää. Läks ka Diamond. Oi, mul läks pikkeks katkes. No vaata, ma annan su seda, vaata seda, vaata. Ma annan su selle. Ei, kirgat midaha. Seda? Ei, aga räägi palju sul reaalselt, kellel palju elusi on või seda... Mul on pool angerbarisi täis. Mul on ka suht elusi vaja vaikselt. Mul on pool elu ja pole angerbardi pole üldse. Mul on pool elu. Ma ei saa aru, mis värk on, ma pole viimas pool tundi läinud ühtegi seda värki. Jaa, ei mul on ka... Veel diamond! Mida sa teed, häkker? Ma ei häkki! Nii kui game mode ühega topime, ma olen ette... EI! Täitsa lõpp! Mul on seda set home ja home kasutame ikka, nii? Siin on liha. Täitsa perises reisk. Ma praegu ise imestan ka, ma pole mitte kunagi nii tihti leidnud. Asi tööt. Ma pean ka rekordima, sest Kristjan on ainult all keldris ja siis näevad teised, mis maa peal ka toimub. Räägi enda õikäelega, siis peamegi meelub ka tegema. Me maalt tuleb siis minu ja Rusti poolt. Rusti. Rusti neil. Ma räägin oma õikäelega. Hälge! No jälle, lihtsalt venad on igal pool käinud, kuhu ma lähen. Masendav. Oota kurat, ma peaks üks blokk alla poole minemist. Jüri. Meid on viis, meie eelöö. Jee, refis! Aga meil on juba, oleme natuke aega eelönud kuskil 10 minutid ja tegime maja ja põllu tegime. Iron. Ja meil on midagi juhtunud, ma olen korra, ei ma ei saanud surma, teised said. Ma ei saanud, ma ei kõsud ma saanud. Mul ei see peale, kus sa ära tuli. Kule! Oota, kes seal on? Koer. Kardo, okei. Ei, ma vaatasin selle Ray Minimapiga zoomisin. Või tähendab Optifiniga zoomisin lähemale, vaatasin kelle nimes. Fuck, mis sa nüüd märjaks? Mis sa vaatasid X-Ray, kui peab Ray Mapi vaatasin, kus kohas keegi on, et keegi sul ligid ei tuleks. Täpselt. Täis koodel. Miks see koodid, eh? Optifine on peal, see pole kood. See on kuradi graafika mood. Ta vaatasid X-Ray läbi seina, vaatasid kus kohas keegi. Muidugi. Meil on kilvest vaja. Meil on süüa vaja. Süüa! See vili ei kasva ju. Kunagi ikka kasva. Pool viliga kasvab ju. Kunagi küll. Tõmmakes kelekta nüüd. Ma ei leia diamondit enam. Mul on vaja. X-Ray läks vetki või? Ma kuulen mingit hääli. Oi, Kardo mu pea kohal. Ma nitsin õuna. Kes taab? Ei saa, ma söön ära. Kuulsin, noh. Kurat, seal maja pole kadust. Siit maja. Pole valmis. Vaadake seda venda. Osab siit ülesse ka või? Ei saa, sa lõks ära. Kurat. Genius. Siin on... mis see siis on nüüd? Kohal. Alright, I have a sword. Oi Rais, thanks oli ikka lähe, ei lähe toitu või? Mul on 4 hunger bars alles. Mul on nüüd 2 ja pool. Pane refreshi, ehk siis pane game mode survival, mul hakkas sellega elus uuesti minema. Mul on game mode survival. Ei, sa pead nagu uuesti panema trükkima, siis mul insta hakkas võtma elusi, kui ma panin sulle. Ma ei tea, ei, mul on pikemat aegas olnud, ei, mul vaikselt lähe, mul on 3.5 nüüd. Nüüd kui ma ütlesin vaja, et game on, siis kohe hakkab elus minema. Jah. Täna. Vaata, ma vaatan kalendrisse. Jah, 9. detsember. Võtame kogu selle metsa maha. Ja siit kui puud on otsas, võtame märmise koha otsime üles ja võtame seda ka metsa maha. Mida me selle saavutame? Looduskatastrofi, kus pole enam metsi. Minecrafti katastrof. Alright. Keegi peab hakkama puid toksima. Ma toksin.
keegi peab olema, me peame mingi rollid paika panema, et mingi mõned mainivad, mõned otsivad süüa. No ma vaatan, kus rohikas. Mina olen miner. Tavai, paneme, Margo paneme kokkaks. Ma vaatan, kus asjad kasvavad. Kuule, kui see süüdi, et ma küll ei sööda toitu. Keegi peab farmer ka olema, ma oleks miner hea meelega. Ma olen miner. Ma võin olla farmer ja ma võin olla ka kuidagi ma puupekseja. Oota, kes meil puud on? Keeles, loll pea! Kuule, kes siit üles sa või? Kes kard on? Oh, kes või? Ta on pead vaataja. Ei osale. Tegelikult tea, ma peaks maa peale saama, kurat. Ma hakkan üles kaevama ennast, mul pah. Mul on elus vaja, mul on üks ja pool elu ainult. Maalt ära ei tule, kui ma taimund olin, mul täiesti juba. See, kui sul see hangid otsab, elus ei hakka minema. Ain pooled elud lähevad, aga rohkem ei lähe. 10. detsember, näeme Fanksi, siis ta alles võibolla leiab Diamondi. Saad sa aru, mul on mingi ulme tunne, ma olen otse kaevad mingi 200 meetrit ja ma pole Diamondi leidnud. Kes see ära blokkis teie siin? Sa pead olema selle Bedrocki kõrgusel. Ise ka usud või? Mis on? Ei ole. 10 ja 12 vahel kõige rohkem. No ma ei tea, ma leidsin Bedrocki tasandil 2. Tule on üks käi! Jaa, muidugi. Ei, ta topib ise oma ette nüüd. Sa võtad kõik moodiga, paned ära, siis paned stone blockid ette ja siis lähed, oh, ma leidsin toimust. Kordagi pole pannud peale mingit game moodiga, noh. Ise näed videost pärast. Ta vajab video kõikas pausi peale, noh. Iba peab blokke, siis peab uuesti kivi kattab ära, siis hakkab võiks mõelda, oh, ma lähen nüüd keedan siit ära. Ja leid, oh, ma leidsin toimundud. Ja kuu võib teed niimoodi järjest. Ei, noh, jah. Ma teen ka nii. Aga ma pole siiani leidnud. Aja, oh fuck. Vaksan ära, kus nad on. Fail. Kurut, ma ehmatasin ära, ma hakkas elus minema reisk. Kuule, tegelikult ka mul pole süüa. Sul ei ole. Mul ei ole G Diamonds. Kuule, see video on mingi 20 minutit käinud pikama, seal teeme mingi tund või? Näiteks. No seda saab jupitele pärast. Jaa, aga kuidas, ma just küsin, et kuidas me nagu saadame neid klippe, et nagu kui Margo oma osa saatma mõlem, siis me saame alles järgmine aasta selle video tees. Üle järgmine! Detsembr! Järgmine aasta 9. detsembr ei ole, 21. detsembr on ju lõpp. Jah. Aga ma saan enne seda uue neti, haa! Mis sa sellega teed, kui sa järgmine päev surma saad? Nootin ühe päeva seda vähemalt. No jah. Või ma ei pea maksma siis ju. Kui ma selle puiduga teen kõik, siin mets saab otsa välis. Ei no, me peame maja ka tegema millegist. Mul on kivi sitaks. Ma olin peaaegu kadunud. Ei no, aga pane kivi furnace, siis me saame normaalselt kivi. Me sellest kuradi cobblestone, siis tuleb nagu... Ja me teeme samasuguse müüri hakkame ehitama, vaata. Teeme täpselt samasuguse spooni, aga teeme nagu survivaliga valmis. See on üks aasta. Ma kuulen, et USA vihma. See on tõsi. Tule mulle vastu, mul on süüa vaja. Mul ei ole süüa. Mul on üks on. Keegi suht! Kus surnuks? Ei noh. Ai fuck, sõid asjad. Ei saanud. Ma ei tea. Söök. Ma sain süüa. Kartu võtti siis ära, kuule. Ma sain süüa. Siin on creeperid. Oh fuck. Ma ei tea, ma ei näe ühtegi creeperid. Täiesti lõpp, see ehmatas mul täielik. Täiesti ära praegu. Oh, mul on kaks jõune. Oh, nii kaks creeperid. Nii. Ma tahaks tappa nagu... Ülikäve lihtsalt paneme kaks liha siia. Kuule, mul on kolm stäkki redstone lihtsalt. Oh, kuskil on vibu. Aga see ei ole sõbrarik. Oh, fuck. Vibu! Mu koht! Oh, fuck. Oh, jõppas. Nii, ja kas liha on valmis? Oh, yeah. Kuidas ma teen bone meal, poiss, ma ei tea. Seega käve. Oh, kuidas ma bone meal teen? Ma ei tea. Vaata selle ka, vaata selle ka. Creeper, see, skeleton. Liha. Oho. Ja nüüd ma teeme kambat jälle. Ole siia maa nüüd taimas, ei, simes on. Pidi 10 minutit. Ütib. Jee, bone meal mulle. Oh, Andy. Oisid, vaadake, mida mina tegin. Ma vabunud läheb mulle kallale. See surme.
Oho, oh, sa teekin fishing rod varsti. Oh, syy, ei syy tapsat. Kuule, me saamme varsti syyä. Kannat tõhtu söökin ne pois. Ei, ma istin, kes ei taha syyä. Nää. Ma tagasi ka. Syö, syö ylä. Karto. Joulupoikaat. Oh-oh, ma leidsin midagi, mida teil raudselt ei ole. Läkku, ma söösin, ma kuule. Saame sinisi tambaid teha. Lisage valgust. Alright, I like valgus. I like valgus. Mul läks meelest Forgot nimi ära. Forgot nimi ära. Kreekser tuleb. O, kellegi seda ämbliku niiti on või? Ah, Creeper tee munnega, haha. Mul on jah, Stingen. Palju on? Üks. Mul on ka üks, anna. Anna mulle, anna mulle. Sa teed tõng. Ma teen tõnge, jah. O, Creeper sa seda lõga. Ai. Või nõllu, või nõllu. See oli sohtõudne. O, igaks juks võtame selle sitase liha. Kus on? Skeleet, palun tulge minu juurde. Teeme ühe uue Expendablesi osa, aga ainult mina tapan teid. You are not in PvP aeg. Ma kurde vesi peakohal, ma olen kuskil keset ookeani mingisugune. Kõrgus oli 11, mingi viimased 400 meetrit raidunud ja pole siia mani taimandi raidunud. Ja siis samal listen peab häkki. Oh, slime. Sten, sa oled mind nii kettasse lihtsalt, mul ei ole häkki peal, come on, tüüd. Shut the fuck up. Mingi pitteks järjest katki lihtsalt. Ma saan nii. Pabeid. Näe, mene. Mene küsi hästi pole autogramme või algiri või mida. Siis kirjutasin nii peale hästi palju. Ära kurat ründa! Pabi on kala. Võtsin ka kunagi, aga siis mul sai isa surma. Pojalik info. Oli küll. See oli suht creepy. Püüdsin kala ja isa sai surma lambist. Või noh. See ei õnge ega pähe. Konks jäi näppu kinni, noh. Teate, kõik on nii hästi, ma isegi ei tea. Oh, mind lastakse! Oh, ma pean kala, ma ei saa. Ma olen, ma ei tea, kus sa oled. Kuradi treppreist. Aa, davai. Tu-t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 u
Aivan Cybers, ei oo mun yksin luellessa. Palun järkinä pois sulkemees. Aivan sain ikkasorma. Okei, mutta tässä lentää. Ei no hee. Oi raisk. Ämlik tulee pakkamaan. Ei oo vasta turna. Ei oo se on myökkäämmänkin eetu se kaveen. Tämä ei tyrä rakkas mennä uudesta tulistamaan. Ai. Miks te näin tulista kuratis kerena? Porko on peaks sitten tekemään preko. Ai! Satan on. Onnea! Kaks tykki kaitti tässä jo. Mä vaan tulis tälle niin mä tein. Ai oikin! Zombi. Oh no! Oh no! Oh no! Oh. Mark, seisa! Oh no! Se zombi. Okei, okay, kaks seda cobblestone ynnöntä vä? Jaa. Karvik visko. Kolm. Se on pea pildi. Vaata vielä ensin. Vaata sit vielä. Vaata mä! Oh vä. Anna mulle nuka. Anna yks mulle vä kuretti. Stone dagger. Ma ei viitsi mainit enam. Sorry, mul on täiesti kindlustatud maja olemas. Mis asja? Mida maja on? Oh, kes see puitu kogus? Ma. Karvika? Mitte mina. Jaa, mina. Palju sul on seda? Mul on süüa vaja. Mul on üks söök. Oh yeah. Karvik, sa maini, ma ei taha minna, ma hakkan ise maja ehitama. Ei. Mul viskas nii koppa ette sest. Ma lihtsalt ei leia taimant, lihtsalt ma olen mingisugune... Ma olen 15 minutit lihtsalt otse edasi maininud. Ja ma pole lihtsalt...
No tavai, ma võin minna, kanna mulle värki, millega ma mainida. Ma tahan kala püüda hoopis. Ma tulen üles, aga mulle veits aega, see tunnel on räigelt pikk. Visule mainime. Ma juba käisin. Oh, pange trepid. Lähed uuesti. Aa. See ütles, et sa tahad, nii? Sa olid nõus. Tegu, ma veel ei söö, siis mul pole hungerit. Mul on pool hunger baari. Pane söök valmis, Margo. Ma ei oska leiba teha. Mida saab viljast? Viljast saab leiba teha. Leiba ja küpsist. Mängida. Kokkupinsiga või? Kui keegi pani selle protectioni meile siia või? Keegi pani chesti maha või? Ma korra panin, jah. No siis ongi. Aga siis ma võtsin ära selle. Protection jääb ole, sest ma ei tea. Oot, ma kohe tulen vaatama. Oot, ma klikin selle peale ja siis see kaob ära. Mis asja? Ma saan pärast, ma saan kala enam. Rääb tuliks. Oot, ma panen sinna mingi alale protectioni peale, ma panen mille trusti. Ma sain kala. Ouwe. Mis ma teen sellega? Mõtlegi. No ja vaata, mis mu käes on. Te leiba selle eest. Te leime. Ma olen sauna, okei, davai. No saad aru, see on vihto, enne see oli nali. Oh, seal on koer. Selle küll konti on, või? Ma tegin keik kondi põhmiliks. Ma ei oska nüüd siin minema. Oh my god. Kus siin ei saa vihmana vähemalt? Fansks is no longer left. Tule hunger tappa, ma mõtlesin, what the fuck toimub. Ma ei oska süüa teha, palun aidake. Panne kolm tükki alla niimoodi, võtta. Miks meil mingi koer siin tunneli? See pole minu tunnel, ma eksisin ära. Alright, bitch, I got bread. Ma eksisin ära. Ma leidsin seagi, ta tappa, kurrat, tule siia. Nii väga käes. Keegi pani selle tunneli kinni või mis asja? Miks ma... Ma ei tea, kus ma tulin. Ema kõhust. Oota, kus kohas sa oled? Kus sa tunnel üldse on? Ma olen kuskil Peedrockis, siin on mingi kurid X-ray käinud. Kus kohas sa tunnel, kus päevad? Jälle väike vihje mulle. Aga mul... Ei tähe, Raigo. Ma ei tea, kus ma välja saan. Keegi on selle tunneli kinni pand või? Koedale sa pandas seda ka ju. Oota, leidsin. Ma leidsin koeda, ma annan talle süüa. Ma leidsin maa alkkoera. Ta ei saa ära, ära ta on niisama süüa, anna loll pea. See peab kasu, sa pead konti tale, enam ta sinu maksis ära. Sa lihtsalt raiskad. Mängile Margo knows all. Sa mingi raiskad toitu, kui sa mingi niisama toidad. Iska blokk alla enda. Õunu antsid talle või? Oi, kiire. Margo, sul sööki on või? Mul on ainult pole. Taga on liha. Jaa, majas on üks leib. Mis kurdi majas on? Miks seda vettele ei? Ta ei oska ju ujuda. Kurat on kuri. See oleks soope kuna. Aaaa! Oi, raist ta urises. Oled elud. Ei ole. Täitsa lõpp, rais. Kus kadus? Antur, pane rist, kurat. Oi, mle, täiesti õige lihtsalt. Ma hakkasin nutma. Paras. Thanks. Paras raisk. See söök ei ole keegi ära võtnud. Arvatavasti see läks koera kaatu. Koera kaatu. Ma panen selle, ma panen meie alale siia protectioni peale. Saadis koerale süüa juba. Nii kui nii aindus ära enne kui küsis. Jaa, sest ma enam panin sinna kirstu mingi ühe leiva ja siis mingi vaatan, enam ei ole enam. Ja siis üks endel mukustas, kas ma nüüd koerale toitu? Karvik, kus sa leiva panid? Ma pole kustu. Ma siin ära, jah. Vähemalt seegi, et sa ühe said. Nagu nii oli rohkem, aga need on kõik koerale ära toidetud. Oota, what the fuck, kellegil on siin claim sees? Võibolla. Krisul, Krisul. Jaa, oota. Ma võtsin ära Krisul ühe. Ma siin kala. Ma igaks üks peame veel. Oota. Pandon climb. Oi, nüüd mul on 40. Ei, mis asja ma ajan.
4040 vaba slotti. Oota, võtsid ära, jah? Ei. Jaa, proovi uuesti. Ta ei tuli, oota. Trust. Nüüd sa pead kleinid parem. Karvo, Trust, Karvik. Trust, Kriis 94. Kes meil siin on? Kardo. Kardo. Panid juba. Oota. Topete käris. Ta ei, nüüd te peaksite kõik saama. Kuule, süüa on juurde vaja, kus me kokku panna? Jah. Läks ära. Kuritsin end... Kaks erinevat maja on, teeme ühe suure maja, ne. Teeks ühe suure maja täiesti. Oota. See oli ajutine. See oli siuke surviving värk. Kuule, mul on sitaks kivi. Mul on sitaks puitu. Saarad, mul ei ole. Poisid, tuge api. Aga kes te maja hakkab heitama? Ma hakkan ise, ma hakkan maja heitama. Oot, ma olen seal vatedeli. Ka api ma kardan! Võtta vatedeli. Rahulega maha. Pois, täitsa lõu, poisid tulge appi, ma kardan! Pants, pants! Palun! Mulle, oota, pane kuski testi, mulle täis! Oota, olge siia, ma leidsin mingi augu, aga seal sees käid kummitus ära, et ma julgin seal olla. Ai, jumal küll. Ah, ma lähen uuesti, see paha! Ma oleks süüa vaja veits, ma läks uuesti mainima. Tule siia, see on kogu. Mul on mingi sangerbaar siia pooled elus. Ma jään üritama veitsa mingi lehmi või sigu leida. Oh, Krisu, kus sa diamondid pani? Oota, ma panen set home siia, kuule. Set home. Oota, mis set home. Aga nii, proovime. Home. Oh, näed, vaata siia sest, et see on igas paske. Jaa, oota. Oh, poisid! Oh, poisid! Ma leidsin selle teate küll see, mis on olemas. Selle. See vaata, kus rongid sõidavad ja tšuh-tšuh teevad. Ah, railway. Jaa, võt see sama, jaa, no. Mis asja? Abond on mini või mis see on, selle leidsid, jah? Jaa, täiega. Võta reile, saame omal karusseli teha siia ümber. Ai, see on ära lõhutud ju. Võibolla. Need on automaatid minust lõhutud. Seeni on vaja, väh? Ei, nende saab suppi teha, jää. Täpselt, võta põnevõid. Ühes seenest ei saa ju. Kas, mis ma teen, kas ma teen... TURRA! Kas ma teen... Jes, sa jälle surma räägis. Sniper võtas maha. Oi jah. Sa mingi target neil, väh? Mis sa neid teinud oled? Ma ei tea. Kurad, kõl mitte ühtegi siga ega kuradi asja. Oh, mida fuck, mis see seal on? Mingi lambine küla on seal ju. Mingi kuredi... Oh, karvik! Räme kiir on taevas ja mida fucki. Tule lõpet, ära nahku! Okei. Oh, ma leidsin ironit ka, siin on ironit ka. Mis tegid, Sten? Midagi. Persi, ma panin ise pangene. Mida, mis ma tegin tegelikult? Mingi pani blokki mulle järjest tehtan. Jõp, siin ongi railway, ma leidsin jõm. Täiesti haigene. No okei, ma ei tea tahtama. Ma mainin või midagi. Jaili ka ära ees. Lehm! Oh, see on üle ujutatud, see reile või poolelt. Laks kirjas. Oh, ma läks tagasi saada. Pani, peaks tammu tagasi olema. Ah. Oh, what the fuck. Mingi omanik noob style. Mingid oma reeglid endal siin, jah. What the fuck? Kes see noob style on? Tüüp on mingi oma spawni siia ehitanud. Mode. Tüüp on siia nagu mingi oma spawni ehitanud mingi reeglid. Ei lõhu, ei pvp, ei ropend, ei häkki, ei sõima teisi. Ala saab, kui küsid noobstail käest. Ala on tasuta, küla on alles ehitamisel. Varp Rakvere. Pange kalkriips Varp Rakvere, saate siia. Tere tulemast Rakveresse. Mul endal parem külane. Mul on jumal suur maja lihtsalt, noh. Arvalt on, noh. Mida see on? Mingi poed on tüübil sinne, mida fucki, noh. Raisk. Mis sass? Piikunit ei saa ära ka hävitada, noh. Suht katlane. Lehm. Oh, aga... Mul lämmas. Ma ei saa siit rõma välja, ma ei tea, kus on välja pääs on. Ma ei tea, kus välja pääs on. Salve. Home. Aga kellegi seda on või on? Mõõka. Ei. Mul on, aga ma olen sinu alt kinni. Ja ma kardan.
Kui tegelikult ka kaua meil video on käinud on? Pool tundi vist. 20-30 läks. Mis me nii kaua mainisime vä? Jaa, täiesti lõpp. Ja ma ei saanud ühtegi taimandi, ma ei tea mis imes on. Mingi kovas. Oh, siin on! Ämblikus paanel. Oh, what the fuck, seal on mingid playerid ju. Issand, kui palju neid seal on. Mingi kuradi pool rahvast pole üldse mingi päris paanelis, kui mingi oma kuradi küla teinud asjad, ma ei tea. What the fuck, noh. Miks nad peaks siis spawnis üldse olema? Ei no, ma ei tea ju. Vahivad seal silt. Ära küsi minu käes siukest lolli küsimust. Seal on lihtsalt ütlus selline. Oh, mis koht see on? Siin on val, ah siin on laava. Ma olen Indiana Jonesi moodi, ainult mu nägu on koledam. Oi jah. Oh, oh, karvik. Tule, liigu. Vaatust. Tõrvik võiks käes ka valgustada. Oo, nais, siin on mingid kanad. Muud ma ei leia. Mood on selle jaoks. Hmm? Ei, ma mõõdagin selle. Tõrvik jaoks. Jaa, üks mood on suke, kui tõrvik on käes, siis valgustab sumber ka veel. Siis saab seda maha visata, jah. Kus kõik pörts logid kadusid? Siin oli mingi... Sorry, siin oli mu käes tipu. Ma arvan, et mulle aitab sellest kohast, ma olen... Kas ma teen puid juurde või? Tavalist pole vaja. Mis puid tuli taats? No, börtsi või siis midagi muud. Fuck, ma leidsin kulda. Oh, see kõige pead. Oi, siit pea mine ära, siit pea. Ai, sinna mine ka ära. Hakkab pimedaks minema, peaks koju tagasi naasema. Home. Kodus. Ma olen juba kodus, kodu näinud. Juba viies päev. Kodu pole üldse silmapiiri moodigi. Ja seal tuleb järjekordne skeleton. Kas Margo suudab 9. detsembril tast jagu saada? See on meil aja küsimus. Aeg on see, mida mul on vähe. Vahe, ma ei saa veest üles käi, vittu veema siin. Nii ma olin... Fuck, ma olen kadunud! Mitte ouu? See kõlas hästi läheb. Aga kõige toitu on või? Mul natuke teen siin, jah? Oi, mul pala! Keegi eksinud on või? Jaa, mina olen. Ma olen killin need kolm skele ära. Ouu või? Väike dodgemäng. Kõige laipo. Ah? Näe, su seele. Kule. Sõsja? Seele. Fucking pickaxe. Ma saaks nii palju asju teha. Miks sa mulle spider ajanud siit? Su edasi. Mis sa süüa? Sa saab süüa või? Aja! Aja! Sa kui surma! Ma ei teanud seda süüagi saab. Aa, ei teanud või? Ei! Jaa, ma lihtsalt tead seda. See on see silma või? Silmast räägib või? Jaa. See teeb. Kammi teeb. Nüüdkest narkadi vehkadi tegi, mul on kurdi 3 elu. Oh, palju sellel hangil pahal on? 2,5. Näe, see on selle. Ma ei julge enam. See on lei. Vale, kus see kukkus? Tõra, siin ma olen nii palju airalt läinud, aga noh. Nüüd on mul mõlemad 2,5. Kus kohas see on? Ma olen puit. Tavalist kase puutavad, jah. Oh, üritan mingi augu teha ja viskame kanad sinna sisse, siis hakkame neid mingi paaritama. Mul üks muna on. Oh! See on rave ühest. Oh, tegelikult ka nagu. Ühes munas piis, jah. Saab kana liha. Kurrat, see maja tuli vits kõrge, aga et pole. Seda rohkem, seda uhkem. Oh, ämblik tuleb. Jah, zombi. Aidake! Oibi! Oh, see zombi on jumal tark, ta tuleb mul järgi siia. Kurrat! Ega ta lalli on! Oh, oh, appi! Oh, ma võitsin. Au, näe võtta seda, au. Oleme mainima kellegi ka. Kurrat, kui müürid ja siin ehitanud olete. Oi! Mis sinine kivi on? Mul on nii palju ironit siin alla, aga noh, millega ma seda võtan? Ah, creeper! Oh, näe, 2 muna on teil. Prooviks seda kanu saada.
Oi, plää. Oh, creeper, brad. Mul on kaks elu. Kuuled või, kes sigasi otsib? Keegi peab sigasi otsima. Tule, mul on leha natuke. Mul on kaks elu. Näed siia. Mul on kolm elu. Oota, kohada veel. Ma natuke käisin kuskil seiklemas. Toyota... Ha, sa ei saa nüüd läbi. Loodame, et tuleb kana. Ei tule kana, noh. Mis mõttes, noh? Miks sul nii palju furentsit on? Miks mitte? Kui me kõik tagasi tuleb. Sul mingi 400 äkki ironit on, siis saad ära spitida sinna. Jaa, seda küll, aga noh. Kõik põll. Aga kes ei puu ette või kasvatus? Ah, jäädagi. Mul on kaks stringi, kui kellegi nii vaja on. Alright, ega no. On su veel ka see puud vaja või? Katus on veel vaja teha. Mis puidust teha tahad? Kivist. Jesus! Lõugab. Kes see? Telekas mul. Raiksem. Ma tahan välja siit saada juba. Parkuur kolm, ei kurrat, kukkusin alla. Sa tahtsin enda katuselt 360 teie müüri peal hüppata. Ei mööda veits. Set home. On ju, pean siia ainult, siin ma saan... Ma ei viitsi mainida, siin muidu rauda sitaks. Rohkem kui mu emal karvu peas. Aga... Ma muideks seda törti siit ära võtta. Muideks mu ema on kiilakas. Rõve. Ise ka irma praisk. Ma muideks seda törti ära võtta. Mis jutub, kui mõtlen ei? Sa vanglast oled kuulnud või? No sellest lugudest jah, mis seal tehaks. Oh, mis juhtus? Let it snow. Meil on juba diamond pick, eks? Oh, aidake mind, palun. Zombi. Ei, midagi veel umbemalt. Aidake päris ka seda törki. Jah, ma teen enda labida. Võtan neid. Seemned ka siit, neid on vaja rauta. Ämblik. Ai. Ämblik on kuri. No shit. Mikä asi muliseb. Oota, kas redstone kivi läheb põlema, kui sest üle kõndida või? Jaa. Jaa, peaks minu võid. Oo, see pärast ta läkski, hakkas kelendama tekitas valgust. Ja mis kasi teeb mingi imelik ajal? Tüüd, anna puitu mulle. Ma heitan enda maja nagu... Fuck this shit, ma tohtsin tänama. Karda. Ma heitan nagu teiega kokku nagu selle. There's no such thing as enda maja. Kus su maja veel on? Vaata, siin väljas. See, mis mul käbe ehitsin. Mul on ainult 32 planki. Seda vaja endale. Mis asja? Mul on ainult 32 planki. Ma lähengi praegu ise kohe taguma. Diamond X tehtud. Sa nimetad seda enda majaks? No, jumal jah, shelter oli. Grisul on oma elu, ta läks ära meie juurus. Ei läinud. Aga ta istmoodi kõnest äldi. Ei, no lampi lihtsalt, otsustaks elu, terve, kõik elu otsustatakse nina alt ära. Me siin mingi iron shovelit ja wooden kõrdi äksidega laseme ringi, see vend jookseb mingi diamond pickaks. Kui öeldi, me teeme teamwork, siis teeme teamwork enne, et ei tee üksi. Üksi võid ka teha, aga... Aa, mitte keegi pole küsid mu käest diamondit, jah. Oh. Aja, oi. Kirvega pähe enne. Ma sain asju kõtta. Aga mul ei saa asju kõtta. Ma sain su XP-t omale. Miks saab mõga jõgu? Aga mul sai plänkid otsa mul. Veits on, 20 on. Oi, plill. Õun. Taab keegi süüa või? Ei, mul on elu teis nüüd. Nelja mängud. Kohutav nimi. Oh, fanda, kas ma teen sulle puitu või? Jaa, tavalist puitu on või.
Ma võid kaasa tulla muga puitu tegema. Aja. Oota. Sa võid isiga juurde kaasa tulla. Oh, Margo, tee seda ala juurde. Mul on ka veid seda. Viiti. No. Kasutama skille siin Margo ja hou mul see asi ära siin. Margo. Mul ei ole hood. Mis asja, mis mõttes ei ole? Ma sain surma. Näe, võtta siis siidid. Aga sa, kui sa surmasid kirjuta kalbiks back, vaata, siis sa tagasi... Ja ma kirjutasin, aga zombi vaatasin, jooksis hooga ringi. Tagasi ta ei jäänud. Nägin zombi. Korjas üles siis on selle või? Või põske kuidas üles või? Jaa. Saada mulle pärast. Kuule, eilsel Hunger Gamesil oli ühel skelektil vab see ju. See... Kuradi Diamond, need leeksid ja värgid alas, noh. Vist jah, midagi keegi rääkis. Oh, kuule, kas seda... Kuidagi ma... Mis ma öelda otsingi? Et jah. Nii väga hea. Näeg. Selle võib nüüd panna mingi niimoodi äkki. Nii. Normaalne reiske hakkab looma. Mul on õun. Mul on kõik. Juuri, yes. Oh, on kellegil puitu või? Jaa, on 53 puitu. Ma just käisin räigelt tagumas. Ma tulen põranda kappi sul. Aga ära, ütled sa, kes võtta üks stack, võtta üks stack! Ise, ma panen lage, sa panen põrandat. Tavai. Näe võtta. Ah, thanks. Oh, Birchi on juurde vaja. Ma olen toon. Mul on. Võt selle koha peaks fast forwardiga ma tegema. Miks? Sa tahad seda kohta näidata, kus sa mingi... Kus ma mainin mingi 400 meetrist toru ja ühtegi taimpid ei saa. Ei, ma pole seda maininud või seda pole filmi. Oh, kes Birchi tahtis? Krisu või? Mis asja? Kes Birchi tahtis? Mina. Kes see mina on? Fanku see asja. Fanku sepp. Jalalalalala. Mida ma elu? Oh, see cobblestone'i kuradi kelluke tuleb siit rõõta. Kellel on süüa? Mul on... Tad saada või? Ei, mul on... Ma tahsin ukustada, aga kuna sul on, siis ma ei ukusta. Aga siin pole ühtegi kase ja puud enam. No siis tuleb kaugema mingi. Vaata, istutada saab ka muidu. No näen, no äänen liivi. Aga mul on 3 bird saplingu. Ja meil peaks bone meal olema. Mul on üks point. Homeless. Sa oled homeless või? Mis siis? Elu on kõrne. Kellegil bone meal on? Mul on point enne, võtta ma teen. Näe, 3 bone meal. Kus? What the fuck? Kuidas te selle maja osate valmistada? Cheat, hack, hacks, report, ban, jail. Aga kus sa oled? Kus sa oled? Ma siin, tatsen. Kus? Selle väga! Anna mulle bone meali. Too much me. Miks jungle leida saaks? Koko pinse. Jaa, jungle. Ma tean, kus jungle on. Ma tean ka. Oh, siga ju! Ta para. Või ei tiimi siia, ma meelitan. Jälle vaatsid peeglisse või, lõpeta ära. Ole poik. Oota, mida? Skelektor lütib siia. Oossa, pois! Ma näitsin kirstu, mis on asju teist. Davai, poisid. Paem rotti sellega. Davai. Kes mu pörtsi ära tagus siit? Lasu riit. What is this shit? Au, võtta see, au. Näh. Oh, väga hea. Sellest võibolla isegi piisab. Jesus. Mul viile kõige kogu.
Alright, bitch slam lauljas. Oh, sul pikkaks see pole Krisu või? Aga sul on küll taimond, ävita see kordi cobblestone uniker. Kah? I'm on it. Kas kellegi tavalis puit on või? Not really. On kellegi tavalis puit või? Kas on keegi ütles jah, siis ole vait. See ütles jah. No mis siis? Meil on pörtsist, meil on vaja treppe teha. Ui, bläid, ma oleks alla kukkund. Jolab. So what? Tule see vesi on shit, see ei voola ju. Võib küll. Ei voola, tule vaata siia. Võib see ei oska. Noh! Läst, kus see voola? Ei voola ehkule! Oota! This water is the shit, noh. Mida asja? See on selle pärast, et tuleb meie alale sisse, sa pead pukete tegema siit tõstma siia. Fuck the water, noh. Fuck the police, noh. Oolta ma teen ämbri. Oh, miks? See siit ruudukene maala märk pani mul kõhedi. Fänn. Noh. No võta. Võta. Jah, see on. Näe, võtse on. Võtame sellega teen. Ma ei tea lõhu huid või midagi. Või lõhu oma nägu. Aga siin jumal pime on siin. Siin peab olema. Oh, see unnik, mis siin sees on, see puidu värk, selle peab kära evitama vist. Ma ei tea, me võime mingi ruumi ette sinna või ma ei tea. Ei no jah, aga see on mingi eest juba. No pohu, ma evitan ära see puitu juurde. Oh, jõla. Aga meil oleks pörtsi juurde või? Olem tool. See kastab nii aeglasti juba. Jah, meil on bone meili. Ja näe, tule võtta konti. Aga mul ainult üks ongi. Aga ma otsin neid. No ma viskasin maha sinna, aga võtke keegi ülesse. Otsin. Kirstus on ka võits. Anna. No ma argan, miks seda vetkud see voolnud paned igat teid. Mina pole pannud. Ves ise voolu. Just selline. Kus kirstustel seda oli? Ei, ma võtsin ära juba. Ma panen juba põrtsidele seda. Kas panen kõik pörtsile ära või ei pane? Ainult pörtsile pane. Oho, lambad ja kanad. Päris palju kanu. Oh, tehke mingi ruuma tema kanad. Too viitiga siia. Let's rape those bitches. Nad igal valmis. Rohkem pole. I'm ready to rape. Nad ei taha väga reageerida selle peale. Oh, unt appis ära lamba. Aha, davai, davai, tulevad. Oi, tulevad. Noh, davai. Oota, kuidas sa neid meelitada saad? Meelitada. Alright, just love this shit, noh. Täiesti vahel elu. Võta nad kõik vee alles, nad surevad ära ja siis sa saad kõik asjad endale. Täiesti vahel mena ei reageeri üldse vahel, noh. Keda sa tahad kutsuda? Lammas tahab siin niukest asja, noh, ma ei tea. Lammas, get lost, get life, get laid. Oh, Padi või, kui sa need kuridi säplingud üksteise kõrval paned, siis nad ei lähegi kasvama. Sa ei tea suukest asja. Nad ei saa üksteise kõrval kasvada. Säplinguga saab. Ja selle kõrdi ma... Jaa, ei, bone mealiga. Aga muidu niisama nad ei kasva. Aga kuulge rahvas, see oli survival kunagi tuleb viir. Wow, jee! Paned kinni vä? Jaa, siis mul muidu jõua ära vaadata seda ja üles laadida. Kuule, ma arvan, et ma panen ka kinni siis, et näeme järgmises videos. Davai! Davai! Oh yeah!